pas, vous inquiétez pas. T'inquiète pas. Oh, pardon. C'est pas grave. Merci beaucoup d'être là, c'est pour eux. Ils sont super impressionnés. On a travaillé cette année autour de la famille, c'est pour ça que le spectacle s'appelle À Famille. Il y a des textes d'auteurs contemporains et puis il y a aussi des textes écrits par les étudiants eux-mêmes. Voilà. C'est le résultat d'une trentaine d'heures de travail. On a eu la chance de pouvoir répéter assez souvent ici. Chance qu'on n'avait pas eu. Voilà, je vous souhaite un bon spectacle. Je leur dis merde, même si ils ne me répondent pas. Normalement, ils me répondent. Une souris verte qui courait dans l'herbe, je l'attrape par la queue, je la montre à ces messieurs me disent, trempez-la dans l'huile, trempez-la dans l'eau, ça fera un escargot tout chaud. Je suis tombée. T'es tombée d'où? De ma mère. Tombée comment? Comme une pomme. Et tu as eu mal? Non, j'ai roulé sur l'herbe. Et toi? Moi, je suis tombée de mon père. Il m'a lâchée avant même que je sois née. De naître, je suis encore blessée. Pour la vie, pour la mort aussi. J'ai la joie de vivre. J'aime tout. J'aime les gens, j'aime vivre, j'aime la vie, et j'aime être libre. J'aime rire, mais j'aime pleurer aussi. Si je devais être une chanson, je serais Heroes de David Bowie.
qui sent la liberté, la capacité de tout affronter et d'être les rois du monde avec ses amis. Si je devais être un film, je serais Forrest Gump, pour être un imbécile heureux. Quand on a la joie de vivre, on fait abstraction des problèmes. C'est comme si la vie nous jetait des petits cailloux tout le temps. Ça fait pas mal au début. On le regarde tomber et puis on le pousse du pied. Mais il s'amoncelle tout autour de nous et un jour on se retrouve enseveli. La joie de vivre, ça s'entretient, mais pas tout seul. Avec notre entourage, nos amis arrivent, ils nous déterrent et poussent les petits cailloux très loin de nous. Ma joie de vivre, elle vient des autres. J'existe à travers mes amis. La preuve, je connais mes meilleurs amis depuis que j'ai 3 ans. D'ailleurs, mes parents s'inquiètent pour ma sœur parce qu'elle ne garde pas ses amis. Peut-être que c'est normal aussi. C'est pas important pour tout le monde. La joie de vivre, c'est l'insouciance. Les gens stressés, pressés, ils empoisonnent leur joie de vivre. Il ne faut pas se prendre au sérieux, ça donne mal à la tête. Pour avoir la joie de vivre, il faut aimer. Et il faut aussi penser un peu comme Babou. Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Il faut se satisfaire du nécessaire. Oh oui! J'ai la joie de vivre. Elle a dit ma. Ma, mon bébé, ma. Pas. Pas. Elle a dit pas. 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 Taka. Qu'est-ce qu'elle a dit? Taka. C'est pas bon ça, Taka. Dis pas ça. Pas ma, oui, mais pas Taka. Taka, Taka. Ça va pas, non? Parle pas comme ça. Dis pas caca comme ça. Ça bloque. Ça bloque la croissance. Il faut faire des phrases construites. La merde est une chose naturelle. Tu vois? Mais attends, on va pas se laisser chier dessus. On a chier. Comme on a chier, on va continuer à se faire chier. Mais qu'est-ce qu'il prend? Chier! Ça sort d'où ça? Chier! Oui, mon bébé, oui. Dis pas ça. Non mais regarde ce qui se passe dans mon... J'ai peur, tu sais. Qu'est-ce qu'elle va devenir? Elle est si insouciante en plus. C'est un bébé. Chier! Tu as déjà ri? Une fois, quand j'ai vu la tête de mon père, il attendait un garçon. Très vite, assez vite. Moi, lentement. 5 heures au bord du trou et 23 minutes dans le passage. Mon frère jumeau a chronométré. Tu me le présenteras, ton frère jumeau. Il ne veut pas sortir de sa chambre. Il est une idée fixe, retourner d'où il vient. Mais c'est pas possible. C'est ce que je lui dis. Maman? Maman? Tu réponds? Qu'est-ce que tu veux? Tu m'écoutes? Qu'est-ce que t'en? J'aimerais bien aller au manège tout à l'heure. Bah vas-y, t'en empêche. J'aimerais bien faire des tours avec Lily. Qui t'en empêche? Et je voudrais bien manger une glace. Bien, c'est ça qu'il faut. Faire des tours de Luna Park et se taper une glace. C'est bien, c'est ça, c'est la jeunesse. Maman, tu sais bien. Je sais, oui, c'est bien. Va faire des tours de manège avec Lily, je m'en fous. J'ai pas un rond, maman, tu sais bien. Bah, pour les sous,
Faut voir ça avec ton père. Tu vois ce que je veux dire? C'est bien ton père. Le type là-bas, là, avec sa gueule de pauvre con et son journal là. Tu vois? Maman! Tu vois qui je veux dire? Vas-y, va lui demander un billet de pain pour aller au manège. Arrête, maman. Vas-y. Non. Va lui demander de ma part un billet pour aller à la fête. Vas-y, je te dis. Elle t'a filé combien? Des prunes. Va lui dire de ma part qu'elle te donne un billet pour la fête. Papa! Dis-lui que tu vas avec Lily. Elle aime bien Lily, ta mère. Va lui dire. Elle Dépêche. donnera rien. Dis-lui Lily. J'y vais avec ma copine Lily. Va lui dire. Dépêche. T'as donné quelque chose? Rien. Va lui dire que c'est un crétin. Maman! Va lui dire que c'est qu'un pauvre crétin. Vas-y, je te dis. Combien? Tu lui as dit pour Lily? J'ai dit. Elle est dure en affaires. Elle donnera rien, c'est sûr. Et tu lui as dit? Tu lui as dit pour sa connerie? Tu lui as dit qu'il est con comme un vrai con celui-là? Qu'est-ce qu'elle dit? Rien d'important. Va lui dire qu'elle se méfie de pas parler mal. Et dis-lui que c'est qu'un pauvre crétin. Va lui dire. Maman! Dis-lui! C'est de moi qu'elle dit des trucs. Mais non! Qu'est-ce qu'elle a dit? Qui paye le loyer là? Au lieu de jeter son argent à travers les manèges et les attractions là, ce gogo. Ah ouais, mais dis-lui ça aussi là, que c'est qu'un pauvre gogo. Elle a dit quoi là? Mais rien. Qui paye le loyer? Qui paye le loyer? Crétin. Dis-lui que ça a augmenté encore cette année les manèges. Dis-lui qu'il me prenne pas pour une pauvre gogo non plus, d'accord? Dis-lui pour l'inflation des prix du Luna Park. Qui paye le loyer? Dis-lui que c'est moi qui paye le loyer. Dis-lui connasse de ma part. Mais dis-lui toi les culottes, tu sais. Dis-lui qu'on prend dans sa gueule de vieille chèvre. Mais dis-lui au casse ses couilles s'il en a. Mais si, dis-lui ça, ouais, dis-lui ça. S'il en a, qu'il les montre. Dis-lui qu'elle sort d'ici avant le meurtre en bonne uniforme. Dis-lui ça, cette salope. Non, mais dis-lui qui me fait rire, dis-lui qui me fait pleurer, ce pauvre type. Dis-lui que je vais faire un démarche tout de suite si elle te donne pas tout de suite les sous pour le manège. Mais dis-lui qu'il aura pas un sou. Dis-lui que je vais faire un démarche tout de suite. Mais dis-lui qu'il a qu'à t'assassiner, j'en ai rien à foutre. Dis-lui que ça va saigner. Dis-lui qu'il y aura du sang sur le tapis. On dirait qu'il touche pas au tapis. Dis-lui que ça va saigner ici, putain de Dis-lui Dieu. qu'il touche pas au tapis. Dis-lui que ça va saigner ici. Dis-lui j'en ai rien à foutre. Dis-lui putain de Dieu. Dis-lui j'en ai rien à foutre. C'est la fin de l'été, j'ai 9 ans. Ma mère m'appelle. Elle s'est installée avec cette femme dont elle est très amoureuse depuis longtemps. Je ne comprends pas. La dernière fois que j'ai vu ma mère, j'avais une autre belle maman. Je ne la verrai plus? Ça me rend triste. La bonne nouvelle, c'est que cette femme a 2 enfants. Je vais enfin être grande sœur. Jouer à la maîtresse, à la bagarre, sauter sur les lits, leur raconter des histoires. J'ai 11 ans. Je ne m'entends pas avec mes demi-frères et sœurs, que je ne vois pas souvent. Un jour, mon père m'annonce que nous serons bientôt 6. En vérité, ils seront bientôt 5. Les mois passent, il naît. C'est laid un bébé, mais lui, ça va. Je me sens vraiment grande sœur. Il est si petit, si fragile. J'aime lui donner son biberon, le changer. Il marche maintenant. Il parle maintenant. Il joue avec ses frères et sœurs, qu'il voit tous les jours. Les grands s'éloignent un peu plus de moi. J'ai 19 ans. Je suis celle qui fâche, qui râle, celle qui ne joue pas, celle qui n'est pas à la maison, qui passe son temps avec ses amis, qui ne les aime pas. Je suis une sœur depuis 11 ans. Je suis une fille unique depuis 19 ans. Le sol sous les pieds, plat, stable, c'est agréable. Quand même ce couloir, antique. Cette maternité est très quelconque. Beaucoup moins chic que dans le prospectus. Pour un bébé de 8 jours, je fais fort. De belles petites merdes. Mon infirmière en est baba. Puéricultrice. Quoi, puéricultrice? Ce n'est pas une infirmière, c'est une puéricultrice. Net, ce n'est pas une maladie. Drôle la peau, pleine de trous, mais ça tient, ça contient tout le reste, sans fuite, sans effort. Étonnant. Je peux toucher? Ah!
Un peu. Je suis trop vêtue. Mais... tu es moche, toi. C'est un massacre la naissance. À l'intérieur, j'étais belle comme tout. À l'extérieur, laide comme un coup. Pas de chance. Moi, c'est le contraire. À l'intérieur, hideuse. Mais à l'extérieur, chou comme tout. Pourquoi les relations amoureuses empêchent d'avoir des relations amicales? Être un humain, c'est trop nul. J'aurais préféré être un chat. Dis, quand est-ce qu'on commence à penser que le monde nous appartient? Un jour sûrement. Oui, mais quand? Demain peut-être. Pourquoi te sens-tu seule? Parce que même quand je suis entourée, qui sait vraiment qui je suis? Mais qui es-tu alors? Ah, si je te le dis, je ne serai plus protégée. Mais de qui ou de quoi te protèges-tu? Tu ne dis rien? Je suis un être humain. Je suis aimable. Je suis gentille. Je suis calme. Je suis bon public. Je suis émotif. Je suis timide. Je suis rancunier. Je suis stressée, mais je m'en fous. Je suis comme vous. Pleine de défauts et pleine de qualités. Je n'ai plus de feu. Ouvre-moi ta porte pour l'amour de Dieu. Au clair de la lune, mon ami Pierrot, prête-moi ta plume pour écrire un mot. Ma chandelle est morte, je n'ai plus de feu. Ouvre-moi ta porte pour l'amour de Dieu. On croit qu'on n'a pas de jugeote, nous les filles? On les a surtout parce qu'il paraît qu'ils nous en faut à nous plus qu'aux garçons, vu que les garçons ils ont de la force. N'importe quoi. Il paraît qu'ils en ont plus que nous. C'est la nature, à ce qui paraît. Même si on mange autant, on n'en aura jamais autant de la force. Alors qu'ils peuvent travailler n'importe où, à ce qu'on dit, avec leurs bras. Mais les filles, faut qu'on ait de la jugeote. Parce que nous, on n'a pas la force. C'est ça. Et sans jugeote, pas de travail. Juste bonne à rien. Bonne qu'ils disent, à faire le ménage. C'est à nous de faire les enfants, de les élever, on n'aurait pas de force. Il faudrait avoir en plus de la jugeote pour travailler parce qu'on serait pas capable d'être magasinier. Ils me font rire ceux-là qui disent que les femmes elles doivent plus avoir de la jugeote que les hommes pour s'en sortir. Ouais. C'est juste qu'ils sont trop paresseux pour en avoir de la jugeote. Ouais. Qu'ils les portent les petits. Ouais. Qu'ils les vivent nos vies de femmes. Ouais. On verra bien qui sera le plus rusé au bout du compte. Le plus fort. Mon cul la jugeote. Mon cul la jugeote. Je suis une femme révoltée. Par quoi? Par les préjugés. Notre monde est rempli de préjugés et d'étiquettes. Chacun doit rentrer dans son case. Petit, vieux, femme,
Vous voyez, qu'est-ce que j'en sais encore? Je suis une fille et je viens d'avoir 8 ans. J'ai un poisson, une bulle et un lapin rampant. Ce qui me révolte, ce sont les grandes personnes qui n'aiment pas les animaux et qui leur font du mal, comme la maman de Bambi, et les méchants pêcheurs qui tuent les pauvres poissons sans scrupules, comme Bubule. Et si on ne rentre dans aucune case, on se tait, on subit, on survit. Moi, je veux être vétérinaire pour soigner les animaux trop mignons, et ce que je préfère, c'est ma chienne Onyx et mon chat Croquette trop paresseux. Les préjugés pèsent, écrasent notre société. Les préjugés, on en a tous, non? Et n'oubliez pas, on est tous le bobo ou le boss de quelqu'un. Je suis une fille née sous le signe des Gémeaux. Je suis une fille qui veut vivre. Éternel enfant, adolescence, on dit. Ça me correspond. Grandir, c'est effrayant. Le monde perd son éclat. Il devient terne, triste. Mais moi, je veux pas de ça. Je veux continuer à m'émerveiller de tout, m'amuser de rien. Continuer de courir sous la pluie en riant et faire des jeux de mots bidons. J'ai soif de vie et d'aventure. Je veux tout savoir, tout voir, tout apprendre et surtout rencontrer tout le monde. Je veux découvrir tous les pays et parler toutes les langues. On me dit de prendre soin de cette faim pour la liberté, mais de ne pas m'éloigner du cadre. On me dit de faire le bon choix pour mon avenir, mais de partir voyager, comme s'il n'y avait qu'un seul choix. Et puis comment faire un choix quand on ne sait pas tout? Je veux vivre, partir, me tromper, apprendre et continuer. Et je ferai mon choix quand j'aurai découvert toutes les voies. J'ai un rêve très spécial. À mon avis, quand je suis née, mes parents ont coché le mode aléatoire dans la case rire. Deux possibilités. Je ris sans le son, comme si on m'avait coupé le volume. Ou je me mets à faire le phoque qui agonise. Je suis toujours une enfant. J'ai bientôt 19 ans et je ne suis pas prête. Parce que je veux continuer à vivre sans me soucier de quoi que ce soit. Je veux rire à des blagues à 2 balles, courir au milieu des champs avec les petits. Chanter comme une casserole. Continuer à être une princesse. Attendre ma lettre de Poudlard. Jouer à des jeux de société comme si ma vie en dépendait. Dépenser mon argent comme je le souhaite. Ne pas mesurer mes actes et mes conséquences. Je ne pourrais pas être une enfant toute ma vie, je le sais. Pourtant, on me demande encore si j'ai 12 ou 13 ans. J'ai le tarif réduit au cinéma, et ça me vexe. Les gens qui m'entourent, je les aime, c'est comme ça. Je ne supporte pas les fautes de français à l'oral. Et à l'écrit, ça me pique les yeux. J'ai un rêve très spécial, et un caractère spécial aussi. J'aime bien raconter ma vie, non pas qu'elle soit passionnante, mais parce que je l'aime. J'aime ma vie. Je pourrais aussi vous dire que je n'aime pas le melon ou les bananes, que j'adore donner des surnoms qui se terminent par ou, Filou, Gilou, Emo, Bisou. J'adore aussi répéter 2 fois la première syllabe, Juju, Clo-Clo, Guigui. Une dernière chose, je ne sais pas vraiment dire je t'aime. D'abord, je suis tout petit. Et puis, je deviens grand. Et puis, encore plus grand. Et puis, encore plus grand. Et puis, je deviens vieux. Et puis, encore plus vieux. Et puis, encore plus vieux, plus vieux, plus vieux, plus vieux. Et puis, encore plus vieux. Et puis, je suis mourue. Et puis c'est pour tout le monde pareil, on l'a tous dans le cul. Viens, on fait un jeu. C'est quoi? Bah, toi, tu peux faire la petite souris, moi je fais le chat. Et puis? Cours après! Mais pourquoi tu cours après? Mais parce que t'as la petite souris et que t'as peur du chat. Et si j'avais pas peur? Mais si t'as peur parce que t'as la petite souris. Mais quand même si, des fois j'avais pas peur. Maman, elle fait la petite souris, je veux même pas avoir peur! Si tu fais la petite souris, tu dois avoir peur, ma chérie. Tu vois? Bon, ok, j'ai peur. Et puis? Je t'attrape. Et je te mange! Mais je veux pas que tu manges! Maman! Elle fait la petite souris, elle veut pas être mangée! Si tu fais la petite souris, tu dois être mangée, ma chérie. Pourquoi que les petites souris doivent toujours être mangées, maman? Parce que c'est le jeu. Les petites souris se sont toujours fait manger par les gros chats. Ça a toujours été comme ça, il n'y a pas raison que ça change. Tu vois, maintenant tu me laisses, ok?
Je lui ai pourtant dit de faire attention. Parfaitement, on lui avait dit de faire attention. Elle n'avait qu'à faire attention et puis c'est tout. Parfaitement, elle avait qu'à faire attention. Si elle avait fait attention, ça lui serait sûrement pas arrivé. Parfaitement, si elle avait fait attention, ça lui serait pas arrivé. Voilà ce que c'est de ne pas faire attention. Parfaitement, voilà ce que c'est. Je lui ai faire attention. Je lui avais pourtant assez répété. Parfaitement. À quoi ça sert alors qu'on lui ait répété de faire attention? Qu'est-ce que ça lui aurait coûté de faire attention? Parfaitement. Qu'est-ce que ça lui aurait coûté? Elle est bien avancée maintenant qu'elle n'a pas fait attention. Parfaitement. Elle est bien avancée. On va quand même pas faire attention à sa place, non mais sans blague. Quelle heure? 2h10. 2h10. Le salaud. Je suis inquiète. Tu t'inquiètes trop. C'est mon fils. Le mien aussi. C'est difficile d'élever un enfant. Plus facile de le rabaisser? Ne recommence pas. Tu le rabaisses sans cesse. Je l'élève. Tu le rabaisses. Je l'élève. Tu le rabaisses. Je l'élève. Autant que toi. Quelle heure? 2h10. 2h10. Je vais le tuer, ce fils. Mon fils. Un salaud. Mon bébé. Un ingrat. Le fruit de mes entrailles. Un parasite. La chair de ma chair. Un cannibale et un feignant. Un fêtard. Un abruti. Un jeune de son temps. Un alcoolique. Un beau gars. Je n'aime pas ce fils. Enfin, ce n'est pas que je ne l'aime pas, non, c'est plutôt que... Ça reste pas si longtemps petit. Ça pousse vite. Puis ça se met à marcher. Puis ça se met à parler. Mais enfin, à 2h10, un samedi soir, il pourrait prévenir quand même. C'est fini, il sortira plus. Puis ça vous quitte. Bien sûr que je l'aime. Mais bon... Pas de nouvelles. Pas de nouvelles. Où tu vas? Tu sors? Je sors. Où tu vas? Je ne reviendrai pas. Tu sors pas tard, je veux pas te savoir tard, là. Maman, Tu dors pas là, c'est ça? Tu dors où? je dors pas là. Tu as fait ton sac? Laisse. Laisse, je peux porter, je porte, ça va. Laisse ça. Il est lourd ce sac, tu as des vêtements marrons ou quoi? Maman, laisse ça. Je me porte, regarde, je me porte. Arrête, laisse ça. J'ai fait des tomates farcies. Tu sais les tomates farcies? Quand tu étais bébé, tu me picorais dans les boutons. J'ai grandi. Je le vois, oui, tu as grandi. Un enfant, c'est beaucoup de soucis. Beaucoup. Je ne reviendrai pas. Je t'ai fait de la tarte aux pommes, sinon avec le caramel dessus. Je m'en vais. Ou alors, je t'ai fait des jambes aussi. Écoute, maman, j'ai fait mon sac. Je ne reviendrai ni ce soir, ni un autre soir de cette semaine, ni ce mois-ci. Tu peux manger la tarte ce soir et les chambourcis demain si tu veux. Un enfant doit partir, c'est comme ça. Personne n'y changera rien. Ou alors tu prends un peu de tarte et un peu de chambourcis aussi, c'est comme tu veux. Un enfant est né pour partir. C'est toi qui vois, tu fais l'un, tu fais l'autre ou tu fais les deux, ma chérie. Je ne reviendrai pas. On mange à 8h ce soir. 8h, c'est 8h. Au revoir, maman. À ce soir, mon bébé. Plus tard, je marcherai tout seul dans le désert. Plus tard, j'écrirai des livres pour savoir qui je suis. Plus tard, je traverserai la période glaciaire avant qu'elle ne fonde. Plus tard, j'apprendrai à déchiffrer les hiéroglyphes. Plus tard, j'inventerai une langue que personne ne comprendra. Plus tard, j'aurai plus besoin de déconner pour exister. Plus tard, les profs sauront que je n'étais pas nul. Plus tard, j'aurai une maison pleine de vie. Plus tard, je serai toujours amoureux. Plus tard, le sable des dunes recouvrira mes chagrins. Plus tard, je m'aimerai. Plus tard, je réaliserai mes rêves.
Plus tard, je mangerai des légumes. Plus tard, je serai grande. Plus tard, j'aurai confiance. Plus tard, je serai pilote. Plus tard, j'aurai un poney. Plus tard, j'irai dormir. Plus tard, je serai riche. Plus tard, je volerai au-dessus des nuages de l'océan. Plus tard, j'irai dans le château industriel. Plus tard, je serai aimée. Plus tard, je serai Plus tard, j'aurai une belle et grande famille. Plus tard, je serai une Winx. Plus tard, j'aurai un cuisinier personnel. Plus tard, j'aurai une maison près de la mer. Plus tard, j'aurai encore plus de chats que je n'en ai maintenant. Moi, plus tard, j'aurai un tigre. Plus tard, je ferai le tour du monde. Plus tard, j'irai voir les aurores boréales. Plus tard, je saurai quoi dire. Plus tard, je resterai une enfant. Plus tard, je serai rêveuse. Plus tard, j'irai au Canada. Plus tard, je serai forte. Plus tard, je ferai toujours des jeux de mots nuls. Plus tard, je vivrai à l'étranger. Plus tard, j'aurai des milliers de livres. Jamais on ne verra la famille tortue courir après les rats. Le papa tortue et la maman